Tajuk baru ke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Alhamdulillah, kita mengucap syukur pada Allah Subhanahu wa taala dengan izinnya sama-sama dapat kita menunaikan fardhu subuh dengan berjamaah dan seterusnya berada dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan bermanfaat kepada kita, untuk dunia kita dan untuk akhirat kita. Salah satu perkara yang penting kita fahami ataupun kita ambil pengajaran, ya, satu lafaz yang hanya diucapkan bagi orang yang menunaikan haji atau umrah. Ya, satu lafaz yang hanya dibaca selepas seseorang itu berniat ihram, sama ada ihram haji atau ihram umrah, yaitu lafaz talbiyah. Ya, nya spesial untuk keadaan dia aja, ibadat dia aja. Ya, kita nak baca talbiyah kini tu, kata tuan imam lepas subuh, jom kita rami-rami talbiyah. Kan, kita ada apa hal tuan imam tu? Perasankan dirinya dia di Mekah kan itu kan. Ya. Dia bukan menjadi zikir harian kita. Dia hanya spesial untuk waktu aja. Ya. Daripada kita bermula ihram, niat ihram. Kalau kita naik kapal terbang, nak direct ke Mekah, kita akan ihram dalam kapal terbang. Kan? Bila melalui Qarnul Manazil, ya, flight umumkan, kita akan melalui Qarnul Manazil, kita mulai berniat, bersiap sedia dengan ihram, ya. Kemudian kita akan membaca talbiyah. Kalau dari Madinah, kita akan mulai talbiyah kalau lepas kita berniat di Zulhulaifah ataupun Bir Ali. Ya, kalau menaikkan haji tamattu', ya, start dari rumahnya. Ya, start di hotel, nak bergerak ke Arafah, bertalbiyah. Kalau kita mengerjakan umrah, talbiyah kita hingga kita nak masuk Masjidil Haram, kita berhenti talbiyah. Ya. Talbiyah tidak dibaca ketika kita tawaf. Talbiyah tidak dibaca waktu kita sa'i. Ya. Begitu juga ketika orang haji, talbiyah dibaca setelah dia berniat haji, dalam perjalanannya ke Arafah, nya bertalbiyah. Sepanjang berada di Arafah, talbiyah. Dan nya berhenti talbiyah sehingga dia melontar Jumratul Aqabah pada hari ke-10 Zulhijjah. Ya. Jadi apakah yang kita nak fahami dari talbiyah itu? Ya. Lafaznya mudah. Tapi bila kita pergi umrah contohnya dengan jemaah rami-rami, kita akan dengar baca macam-macam bunyi di belakang. Ya. La syarikalak jadi la syarilakak bacanya. Apabila penting kita hafal betul-betul sebab dia merupakan satu ucapan yang sangat memberi kesan, mempengaruhi jiwa kita. Dan hanya dibaca saat itu. Ya. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Ya. Slogan yang kita bawa dalam itu apa? Dua benda yang diulangi dalamnya. La syarika lak. Ya. Labbaik la syarika lak. Ya. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Ya. Kita kata, ya Allah, aku datang kepadamu. Ya Allah, aku datang kepadamu.
Kita menyahut panggilan Allah Subhanahu wa taala bagi menunaikan sama ada umrah atau haji. Kemudian kita ulangi dengan sambung dengan kalimah la syarika laka labbaik. Aku datang, tidak ada sekutu bagimu ya Allah, dan aku datang kepadamu. Artinya datang kepada Allah dalam keadaan mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, tidak mensyirikkan Allah dengan sesuatu yang lain. Ya. Dan kita tutup lagi dengan la syarika lak. Dan tidak ada sekutu untukmu ya Allah. Ya. Jadi orang yang menaikkan haji dan umrah tu sebenarnya dia membawa payung tauhid. Ya. Dia mengajar kita tentang kepentingan tauhid dan salah satu syarat untuk menjadi mukmin yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, seluruh amal kita diterima oleh Allah dan kita berhak mendapat pengampunan Allah di akhirat kelak ialah apabila kita memiliki akidah tauhid, akidah yang bersih dari sebarang unsur syirik. Sebab syirik tu, ya, Allah dah isytiharkan dalam Quran. Ya. Allah ampunkan dosa-dosa yang lain, tapi syirik Allah tak ampunkan. Artinya kalau kita mati, kita ada dosa-dosa lain. Ya. Masih ada harapan, peluang untuk diampuni oleh Allah. Kan? Ya, masih ada peluang, ada harapan untuk Allah ampuni kita. Dengan doa, anak-anak yang soleh, ada amal-amal kita yang baik, yang dengannya punya nilai yang besar di sisi Allah, lalu Allah ampuni yang lain. Tapi ada satu dosa, sekiranya dia tidak bertaubat sebelumnya mati, dan dosa itu dibawa hingga mati, maka dosanya akan Allah ampuni, yaitu syirik. Ya? Sebab itu kita lihat para nabi dan para rasul yang Allah utuskan kepada manusia sepanjang zaman, apa seruan utama mereka? Ani'budullah, sembahlah Allah, wajtanibut taghut, jauhilah taghut. Artinya sembahlah Allah dengan mentauhidkan Allah dan tinggalkan segala sekutu-sekutu bagi Allah Subhanahu wa taala. Berhala, ya, sepanjang zaman, ya, daripada Nabi Nuh alaihi salam, berdakwah laila wa nahara, siang dan malam, berdakwah terang-terangan, berdakwah secara secara individu, ya, secara terbuka, secara rahsianya berdakwah. Apa seruan Nabi Nuh? Tauhid. Ya, mengajak manusia meninggalkan penyembahan terhadap berhala. Ya. Berhala yang mereka sembah pula bukan berhala sukatinya maulah, ya, patung-patung orang yang soleh. Ya, orang yang soleh di kalangan mereka yang hidup satu ketika dulu antara Nabi Nuh dengan Nabi Adam alaihissalam, ada orang yang soleh bila meninggal dunia sebagai tanda menghormati, tanda ingatan, ya, mereka buat patung. Kan? Sehingga ada beberapa patung mereka buat. Bukannya ambil patung sukati je, lukis apa jadi engkau sembah. Ya, ni ada sebab juga patung kita jadi kan. Ya, patung orang yang soleh disembah, berdoa dengan alasan tujuan mereka mendekatkan diri kepada orang soleh tadi, patung-patung tu, maka mendekatkan diri kepada Allah. Ya, Nabi Nuh berdakwah. Laila wa nahara, karena 1000 tahunnya berdakwah untuk menentang syirik tadi. Ya. Begitu juga nabi-nabi yang lain, Nabi Allah Saleh alaihi salam, ya, menyuruh kaumnya tinggalkan sembahan berhala. Ya. Nabi Allah Hud, ya, mengajak kaumnya meninggalkan penyembahan terhadap berhala. Nabi Allah Syuaib, kan? Nabi Allah Syuaib, kan? Dalam Quran Allah cerita dua dakwah, satu membentras syirik, yang kedua membentras perangai suka nipu dalam jual beli. Ya, bila mereka menjual, mereka kurangi timbangan. Mereka membeli, nak lebih, bayar kurang dengan orang lain. Ya, Nabi Syuaib. Tapi salah satu yang diperangi Nabi Syuaib adalah syirik. Di mana penduduk dipanggil Ashabul Aikah. Ashabul Aikah tu
Ya, di mana penduduk Madian ya tadi, walaupun ahli tafsir dalam menguraikan adakah Aikah tu, Ashabul Aikah tu satu kumpulan lain daripada Madian, ya, tapi sebagian ahli tafsir mengatakan sama, ya. Disebutkan juga sebagai Ashabul Aikah sebab dia tu nyembah satu pokok. Pokok ia dianggap keramat, pokok ia dianggap istimewa, special disembah. Pokok yang bernama pohon Aikah. Kan? Ya. Jadinya nyembah pokok ia tadi. Jadi para nabi dan rasul memerangi kekufuran. Nabi Ibrahim alaihissalam, Nabi Musa alaihissalam menghadapi Firaun. Ya. Syirik. Kan Firaun menganggap dirinya Tuhan, nyuruh orang menyembahnya. Dan Nabi Musa mengambil tindakan tegas kepada Samiri yang membuat patung anak lembu dan bagi tahu Bani Israel inilah Tuhan Musa. Dan mereka pun sujud. Sebahagian mereka terpengaruh dengan Samiri, kan? Sehingga apa yang Allah suruh mereka buat kalau nak taubat? Bunuh diri pun. Kan? Ya, itu akibat syirik tadi. Dan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam 13 tahun di Mekah. Apa yang baginda buat? Memerangi kesyirikan. Menyembah patung-patung yang diletakkan di sekitar Kaabah. Ya. Percaya dengan benda-benda yang dianggap keramat. Benda-benda yang dianggap ada spesialnya tadi. Ya. Dan bila baginda berjaya membuka kota Mekah, apa arahan yang diberikan baginda kepada para sahabat? Pecahkan berhala-berhala. Hantar utusan-utusan di tempat-tempat berhala besar-besar yang menjadi sembahan, ya, dimusnahkan, ya. Jadi bila kita talbiyah, patutnya mengajar kita tentang tauhid dan kita balik dengan semangat tauhid, tidak mensyirikkan Allah dengan segala sesuatu. Tapi kadang-kadang orang kita, ya, dia merosakkan semangat tauhid tadi, tuntutan tauhid tadi dengan kepercayaan-kepercayaan belik. Kan? Ya, sampai di Mekah, gagon cari ni tempat-tempat yang dianggap tempat mustajab doa, okey. Kan? Cari benda-benda yang boleh menjurusnya kepada syirik. Kan? Contohnya orang kita, ya, cari tasbih kayu koka, tongkat kayu koka, kan? Tah dari sini datang kayu koka tu kita pun si tahu. Kan? Ya. Bawalah cerita. Yang bawa cerita tu bukan yang duduk di dibah tu, yang duduk di tempat duduk saya tu kadang-kadang. Yang cerita dengan orang. Kelebihan kayu koka. Kayu koka tu daripada kayu koka tu lah dibina kapal Nabi Nuh. Dari kayu koka tu lah dibuat tongkat Nabi Syuaib, Nabi Musa. Daripada tongkat tu lah ke tongkat Nabi Syuaib. Tapi sikitnya si Mak Madah. Tongkat Nabi Sulaiman je si maunya pada tongkat apa nama? Dari kayu koka. Apa sebab? Ya. Apa sebabnya si Mak Madah termasuk di balik kayu koka ialah tongkat Nabi Sulaiman. Nabi Musa tadi sebut sebab tongkat Nabi Musa kan boleh dilempar jadi ular kan. Ya. Tikam ke laut, terbelah lautan. Tapi tongkat Nabi Sulaiman si mau. Sekda saya kata kita dengar ceramah, sekda penceramah Madah ataupun orang Madah yang apa nama? Tongkat Nabi Sulaiman daripada kayu koka. Sebab tongkat Nabi Sulaiman, bila Nabi Sulaiman wafat, kan? Kita baca dalam Quran, Nabi Sulaiman waktunya berdiri melihat pekerja-pekerja dan jin-jin yang bekerja membina bangunan menyelam lautan tadi, berdirinya berteleku di atas tongkatnya. Sehingga hanya meninggal dunia dalam keadaan berdiri. Dan semua orang si tahu yang telah meninggal dunia. Bila mereka tahu, bila tongkat dia tadi dimakan lihani-hani. Bila makan lihani-hani, akhirnya rebah, Nabi Allah Sulaiman tersungkur, barulah nya tahu rupanya dah meninggal orang tua tu. Mun tahu lama aku dah lari kata jin-jin. Jadi tongkat tadi bila makan hani-hani, kuranglah spesialnya makan. Si power lah kan, kalah lihani-hani. Ya si maunya nyandar. Ini dia. Semua cerita-cerita tu adalah cerita khurafat, cerita-cerita yang si pernah ditahu oleh orang sebelum tu pun. Kan? Ya. Cari. Ya. Orang kita, kalau kita pergi kedai-kedai jual tasbih. Kan? Kadang-kadang yang jual di bawah, mbak bandel, mbaknya ya. Tasbih bandel lah kan. 10 rial satu, 10 rial satu. Kita pun beli 10 gigi.
Dah 100 rial. Dah bayangkan. Bawa balik beri dengan keluarga tu. Sebab bukan sembarang tu. Kayu koka tu. Menanak kita demam. Rendam je dalam air. Kat minum airnya. Kan? Mulai. Ini berlaku dalam masyarakat kita. Kan? Ada seorang hamba Allah tunjuk dengan saya tongkat kayu koka. Kan? Ya, tongkat ya di mana daripada kayu koka katanya. Okeylah. Saya madah saya tahu kayu koka, saya tahu kayu koko ya kan. Koko saya tahu. Kan? Jadi akhirnya menjerumus kepada kepercayaan-kepercayaan yang membawa kepada syirik. Ayat yang kita jaga. Kan? Jangan terpengaruh. Ada juga, ada di ceramah kita, ada di terang kita. Tapi hatinya kuat juga dengan benda macam ya. Nya nak berbeli apa tapok. Nya boleh madah dengan gengnya. Bila nya beli, jangan padah dengan ustaz kami beli tu kelak. Tapi gengnya pula jenis sabit pandai nyimpan rahsia. Kan? Pulang kau hotel lah. Kami namanya beli kayu koka. Maka tadi padah katanya kan. Ya, orang kita. Jadi, tuan-tuan sekalian dalam ibadah haji itu, kita melihat orang baca talbiyah, kan ingat, dari talbiyah itu, satu, kita janji kita kepada Allah, la syarika laka labbaik, dan di ujungnya, la syarika lak. Tidak ada sekutu, tidak ada syirik untuk Allah subhanahu wa ta'ala. Dan jadi, kita jangan terpengaruh melihat. Kita kadang-kadang dalam YouTube, tang kaca aja orang beramal. Beramal di kubur, berzikir di kubur, sampai bergoyang-goyang badan dan sebagainya kan. Ya. Mungkin bagi kita, bagus juga tu kalau begini. Jangan. Kan? Ya. Berdoa di kubur. Berdoa di kubur si masalah, mendoakan si mati. Kan? Mendoakan si mati agar Allah mengampuninya, melimpahkan rahmat ke atasnya dan minta kita kalau mati juga, mati dalam keadaan beramal saleh, husnul khatimah, saya ada masalah. Yang jadi masalahnya kita pergi kubur tertentu, minta kepada orang dalam kubur. Ya Syekh Fulan bin Tulan, a'isni. A'isni, tolonglah saya. A'inni, tolonglah saya. Kan? Madad lana. Bantulah saya. Kan? Kita disuruh minta kepada Allah subhanahu. Faiza sa'alta fas'alillah. Kalau kamu nak minta, mintalah kepada Allah. Iza sta'anta fasta'in billah. Nak minta tolonglah kepada Allah. Itu akidah kita. Kan? Bukan minta kepada orang yang dianggap wali-wali tadi. Kan? Ya? Di kita, alhamdulillah, kita di Malaysia tu Seda. Dan dalam masyarakat kita, alhamdulillah para ulama kita dulu, para pendakwah kita dulu, bekerja, ngajar, menyampaikan, dan alhamdulillah amalan ni ada lagi. Kan? Ya, ni ada lagi amalan-amalan yang pemujaan kubur dan sebagainya. Kalau dulu asal kubur dianggap kamat entah siapa-siapa kah. Di Kuching mari ada satu kubur dekat tepi jaya, kubur Wak apa nak saya ingat. Ingat kita pagi fi'inya. Ada kubur nama Wak apa nak saya ingat. Sehari Khamis tu petang Jumaat ya, banyaklah nak makan ke tempat peri, bertih peri, telur peri, datanglah dia. Dan dahsyatnya lagi orang kita sampai ke peringkat benda-benda. Ya, meriam. Nah, saya sempat nianggap lagi kami di Mertuang mari kan. Bukan orang Mertuang aja lah, sesemarahan ya kan. Selari Jumaat, hari Jumaat tu kami lah. Engkah telur, engkah bertih, engkah apa dalamnya. Dah lah kita zaman dia susah makan telur kan. Sekolah kami dekat dengan klinik. Meriam ya, kalau air pasang, tenggelam, berkarat pun. Yalah orang berniat, engkah lilin, engkah kain kuning, ikat. Kan? Kemudian, ya, pergi berniat di siang. Jadi kita tu bila time rehat, kan? Berdoa mudahan kelas kita paling awal keluar. Sebab nak berekod pergi ngagak rah meriam tadi. Dapat telur, dah asak hati. Dah sikit telur, bagi 10 makan. Kan? Ya? Dapat duit lagi. Dapat duit lah 2-3 sen tu kan. 10 sen, 20 sen zaman dia. Mudah. Dapat beli kacang kotit. Tahu kacang kotit kan? Ya? Okey. Jadi, siapa yang buat? Kalau yang buat bukan Islam, saya ada masalah. Yang datang orang Islam. Kalau di Semunjan dulu, kubur apa? Pak Japet. Nah, dekat rumah kuartus kerajaan. Dan saya diam di kuartus dia waktu ngajar di Sungai Bah. Kan? Dan kubur betul debah bilik saya. Orang madah berani kita diam sia. Alhamdulillah semenjak diam saya tak ada apa-apa. Yang saya takut geliknya cicak besar-besar. Sebab kuartus lama. Kuartus dari zaman British dulu kan. Kuartus kayu belian. Besar-besar beliannya. Tu libah kubur jenguk penjan. Hari Jumaat tu susun lah orang datang.
baca tahlil, engkau ada telur, ada kunyit, ada apa nama, pulut dan sebagainya. Kan? Tanya apalah kita Pak Haji ya, kami itu anak kami demam sakit. Yalah pergi minta di situ, tanya yang tahu berkat. Pak Japit tu baik kan? Ayah orang kita. Kan? Kepercayaan. Saya nanya siapa Pak Japit tu? Tanya mana Pak Japit tu mari nya orang kebal. Jepun munuhnya si dapat. Tembak dengan senjata si tahu wallahu alam lah. Si Lut katanya bila matinya ditimbun hidup-hidup oleh Jepun di Sia. Tapi tidaknya madah Pak Japit si dikubur di Sia katanya. Alah lepas saya mayat yang diambil orang kubur tempat lain. Tapi ya tadi maknanya kat kubung mayatnya lah. Ini masyarakat kita. Kalau iban okeylah biasalah kita lihat. Okey. Kita lihat tajuk kita tu. Sebab apa kita menjauhi daripada syirik? Sebab syirik menghalang kita dari memasuki syurga secara total. Ya. Habis. Dosa-dosa lain Allah masih boleh mengampuni kita. Ya. Bukan bermakna kita disuruh malah dosa. Ya. Sebab kadang-kadang dengan dosa yang menyebabkannya dimasukkan dalam neraka dulu. Sebab ada orang mukmin yang dimasukkan dalam neraka dan akhirnya akan dikeluarkan dimasuk ke dalam syurga. Tapi kalau boleh kita sih mau. Kan? Kalau boleh direct ke syurga yang kita harapkan daripada Allah Subhanahu wa taala, ya. Jadi tapi orang yang melakukan syirik tu akan kekal di dalam neraka khalidina fiha abada, kekal di dalamnya selama-lamanya. Sebab apa? Sebab orang yang melakukan syirik amalnya diterima oleh Allah. Bahkan dia membatalkan semua amal sebelumnya. Habis pahala dengan perbuatan-perbuatan syirik kayak tadi. Jadi jauhi perbuatan-perbuatan syirik, ya. Jadi kita lihat balasan orang-orang mukmin di syurga. Tadi ayat baca tuan imam kita pun, saudara kita imam tadi pun ada tentang syurga. Kan? Yang Allah ceritakan keadaan syurga ya tadi. Jadi kita lihat firman Allah Ta'ala, Ya ibadi la khawfun alaikumul yawma wala antum tahzanun alladzina amanu bi ayatina wa kanu muslimin udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun yutafu alaihim bisihafin min zahabin wa akwab wa fiha ma tashtahihil anfusu wa talazzul a'yun wa antum fiha khalidun. Maksudnya wahai para hamba, tiada kekhawatiran atas kalian pada hari ini. Dan kalian juga tidak bersedih. Yaitu orang-orang yang beriman kepada ayat kami. Dan mereka dahulu ialah orang-orang yang berserah diri kepada Allah. Masuklah kalian ke dalam syurga bersama isteri-isteri kalian dalam keadaan gembira. Diedarkan kepada mereka piring-piring atau pinggan-pinggan daripada emas. Dan piala-piala atau gelas-gelas. Serta di dalam syurga itu terdapat segala perkara yang diingini oleh hati dan sedap dipandang oleh mata, serta kalian kekal di dalamnya. Allah Subhanahu wa taala memanggil orang mukmin dalam beberapa ayat, ya ibadi. Ya. Hatta di kalangan ada orang mukmin yang berdosa pun, maknanya orang mukmin tu kita tu, ya. Walaupun kita alhamdulillah semayang, tapi maknanya kita juga kadang-kadang terdedah dengan dosa. Kan? Siapa nak nganu si gunanya ya semayang, tapi malah juga maksiat. Asyik boleh. Kan? Ya, kita ngata orang suatu hari kelak kita diuji oleh Allah Taala juga. Kan? Bukan makna kita nyuruhnya malah maksiat. Bukan makna semayang juga maksiat. Kan? Tapi sebagai manusia kadang-kadang keterjebakan dalamnya boleh berlaku. Kan? Ya. Sebab Allah memanggil ya ibadiyallazina asrafu. Wahai hamba-hambaku yang melampaui batas. Artinya orang-orang mukmin tadi ada yang dia beriman kepada Allah, dia tidak mensyirikkan Allah. Tapi kadang-kadang sebagai manusia kelemahannya sehingga dia terjebak juga dalam kemaksiatan. Apa yang suruh Allah pergi? Kembali kepada Allah, bertaubat kepada Allah, kan? Ya. Dan di akhirat kelak Allah memanggil orang-orang mukmin sebagai wahai hamba-Ku. Artinya satu panggilan yang menggambarkan kedekatannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Kalau kita manusia tu kita nunggah saudara, kan? Kalau kita lihat orang tua-tua kita mari, mungkin kita menunggahnya ayah anda,
Munnya dah nunggah kita anak anda ya. Special lah kita lah matinya. Mun gi bujang dan ada anak dara, diambil pakai menantu kan. Ya. Artinya special dalam hati kita. Kan? Saya pernah pergi ceramah satu tempat, tidak ada. Kita tahu kan, dulu orang nak jadi temenggung, jadi apa tu. Ada peranginya, besar-besar dalam kampung. Dulu mari dalam masyarakat. Kan? Munnya si berkenan dengan orang ditinggal. Ada orang-orang dulu lah. Ada yang perangi macam ni. Jadi satu ketika bila saya pergi tempat dia, kelakar nunggah saya, alhamdulillah lama sinang anak anda kita tu. Tidak kampung ada apa? Petanda baik kata. Petanda baik special lah kita bila nunggah anak anda ya. Kan? Mun dalam ucapan kita namanya mesti sebut dulu. Mun tak buat nyebut namanya angkat terusnya pulang dari majlis. Kan? Okey. Jadi Allah Taala artinya special orang-orang mukmin tu sehingga di akhirat Allah memanggil orang mukmin, ya ibadi. Wahai hamba-hambaku, sebab apa? Orang ini orang yang ketika hidupnya telah mengabdikan diri kepada Allah. Ya. Orang yang taat kepada Allah, dia melaksanakan apa yang diperintah dengan penuh rasa pengabdian diri kepada Allah. Dia meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah dengan penuh rasa pengabdian diri kepada Allah. Kalau nya melakukan maksiat, nya terasa melakukan satu kesalahan kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga dia bertaubat. Apa dipanggil oleh Allah? La khaufun alaikumul yauma. Hari itu mesti ada apa yang kamu nak takutkan. Sebab kita di padang mahsyar, semua kita dalam keadaan takut. Semua kita berada dalam keadaan bimbang. Apa nasib kita hari itu? Sebab kita sudah pilihan, kita dua aja lepasnya. Sama ada kita akan dimasukkan dalam syurga atau dimasuk dalam neraka. Orang kafir, nang dia tahu dirinya akan neraka sehingga dia mengatakan, ya laitani kuntu turaba. Bila bangkit di padang mahsyar, baru sedar dirinya di dunia dulu kafir, ingkar kepada Allah, dan tahu dirinya akan dimasukkan dalam neraka, azab yang pedih, sehingga dia mengatakan, ya laitani kuntu turaba. Celakalah aku, alangkah baiknya kalau aku dulu jadi tanah aja. Itu jadi manusia. Artinya kalau jadi tanah, saya ada apa-apa pembalasan. Tapi manusia dibangkit, diberi pembalasan. Jadi untuk orang yang beriman, Allah kata, la khaufun alaikumul yaum. Hari itu mesti ada benda yang kita orang takut. Sebab apa? Sebab dalam limpahan rahmat Allah. Di akhirat, Allah yang berkuasa mutlak. Artinya, sedangnya lagi mengagihkan kuasa kepada raja tu macam di dunia tu. Di akhirat, Maliki Yaumiddin. Dialah yang menguasai hari kiamat. Sehingga di sini ada raja, di sini ada orang kaya, ada orang miskin. Semua manusia. Yang hanya masing-masing membawa amal, membawa iman. Jadi untuk hamba-hamba yang beriman, Allah kata, la khaufun alaikum. Pada hari itu, mesti ada apa-apa yang kamu takuti. Bukan sekadar saja. Wala tahzanun. Dan kamu tidak akan berduka cita. Sebab nikmat yang akan Allah beri ya menjadikan orang yang sedang rasa sedih lagi dah. Ya, sedang rasa sedih, sedang teringat lagi dengan dunia dah. Ya. Siapa? Allazina amanu bi ayatina. Siapa yang Allah kata sebagai hamba-hambanya tadi? Yang di padang mahsyar mereka akan tak rasa takut, ya mereka tidak akan rasa sedih. Siapa? Orang-orang yang beriman dengan ayat-ayat kami. Yakni beriman dengan apa yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beriman dengan Quran, ya, beriman dengan apa-apa yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kanu muslimin, bukan percaya aja. Dan mereka adalah orang yang menyerah diri. Apa arti menyerah diri itu? Taat, patuh, laksanakan apa yang diperintahkan, tinggalkan apa yang dilarang. Berpegang teguh dengan ajaran Islam, ya. Apa yang Allah suruh di akhirat lah, yang itu tadi apa yang Allah nak beri? Udkhulul jannah. Masuklah dalam syurga. Ya. Allah suruh masuk. Ya. Udkhulul jannah, masuklah. Ya. Kalau kita hurai lagi kan syurga yang mengandungi beberapa pintu kan. Ada orang yang masuk pintu khusus, orang yang puasa masuk pintu Ar-Rayyan. Dan ada orang
nya boleh masuk mana-mana pintunya mau. Itu special. Ada pintu-pintu, masuklah mana pintu yang kita nak. Kan? Kita dikhususkan sikit pintu pun alhamdulillah. Kan? Ya. Penting masuk syurga. Ya. Udkhulul jannah. Masuklah kamu dalam syurga, antum wa azwajukum, dan kamu serta pasangan-pasangan kamu. Kan? Ya, kalau istrinya masuk syurga lah. Sebab ada juga yang masuk syurga, bukan? Ya, bergantung kalau sama-sama beramal saleh, beriman, masuk syurga. Macam istri Nabi Allah Nuh yang kufur. Istri Nabi Allah Lut yang kufur. Hanya ini dah masuk syurga. Ya. Istri Fir'aun masuk syurga. Asyah masuk syurga. Tapi Fir'aun masuk neraka. Sebab Asyah beriman kepada Nabi Musa alaihissalam. Dan Fir'aun pula kufur kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Yutafu alaihim bisihafin min zahab. Masuk ya. Akan dihidangkan. Ya. Belum lagi cerita makanan. Tapak, mangkok, apa lagi? Ya. Dak suduknya, artinya yang tersedia di atas meja makan ya, diperbuat daripada emas. Bayangkan. Kan? Dunia itu kan kita diharamkan. Emas untuk perempuan halal untuk perhiasan. Bagi lelaki haram untuk perhiasan. Dan haram baik lelaki perempuan makan pakai tapak emas, suduk emas, cawan emas. Yalah, mungkin kita sih terbayang, tapi orang kaya-kaya macam tengah-tengah orang Arab, ada raja-raja Arab bukan? Palak pahitnya pun daripada emas. Kan? Ya, palak pahit dalam jambannya daripada emas. Kan? Kita menyemeri sikit tombol aja pun cukup ulang kan. Ya. Palak pahit jambannya emas. Bayangkan. Ya. Sebab dah terlebih kaya. Jadi jangan susah hati. Dunia si dapat makan emas tadi. Di akhirat Allah sediakan. Ya. Ni si adanya makan tapak super safe dah. Sudah makan tapak apa nama eko kapal kan? Ya, dah. Makan tapak daripada emas. Macam rumah kita kan, kalau tetamu dah special datang, apa tapak dipakainya? Pinggan mangkok hanya dikeluarkan untuk tetamu. Tapi suami, anak, isterinya, anak dalam rumah makailah tapak super safe. Maunya makan lauk kunyitnya lebih, kuning lah jadinya. Kan lekat kan. Maunya makan gelas, cangkirnya tadi daripada air sirap warna merah, merah lah dalamnya. Mun kelangkah air warna biru, air pandan, hijau lah dalamnya. Kan ya kita. Nak mahal-mahal untuk orang lain. Okey. Sebab special. Sebab kita yang rumah hari-hari ya, kurang special. Okey. Jadi, pinggan-pinggan daripada emas. Wa akwabin, begitu juga. Itu terjemahan di Indonesia lah. Piala-piala. Mungkin kita tu sebut piala. Piala orang tanding ya kan. Ya, nak kita menang tanding tilawah, musabakah ke apakah. Kan? Ya, piala kita kata. Dapat pialanya kan. Maksudnya, cawan. Kerana orang putih, maka piala ya asal pakai minum arak. Kan? Ya. Bilanya menang apa mila, pakainya minum arak kan. Jadi apa nama, gelas-gelas yang diperbuat daripada emas. Kan? Ya. Wa fiha ma tashtahihil anfus. Dalam syurga, itu pun ayat yang dibaca oleh Imam tadi kan. Dalam syurga ya, apa aja yang kita mau semua ada. Ya. Apa aja? Ma tashtahil anfus. Yang dalam dunia tu kita mau tapi kita sih boleh makan. Dalamnya ada. Tapi tentulah sebagai ahlul jannah, apa yang kita mau tentulah yang baik-baik. Kita pun dah dapat makanan yang bagus. Pakai apa? Kita makan lain lagi bukan? Ya. Mun dah diberi orang durian musangking, durian apa blackthorn, durian udang merah, nak mahal-mahal semua ya. Tak guna kita durian nak burung, durian nak legi kan? Tahu durian legi kan? Ya? Nak bijinya besar, isinya sikit tapi nyaman, manis kan? Ya. Mun kita dah ada rambutan kopek kata kita. Kan rambutan yang
Si mau kita rambutan nak legit ya. Yang makan kena empak dengan kulit-kulit. Si dipandang pun. Kan? Tapi zaman dulu kita di kampung, ya pun habis pokok. Kan? Si tayak dengan suara pozi kita di kampung mereka kan. Ya. Okey. Dalam syurga kelak semua ada. Tenanya yang kaki durian, ada buah durian kah? Kan? Ya. Duriannya ni si adalah lagi baunya macam bau dunia tu, si boleh masuk belon, si boleh masuk hotel tu kan. Ya. Baunya mungkin harum seperti harum kasturi. Kan? Ya. Jadi mungkin orang merokok nanya, dalam syurga macam ni nak merokok? Dia tanya Ustaz Abdul Samad, ada jawapannya. Sebabnya mana? Dalam syurga dan api katanya. Jadi nak ambil api tadi paksalah masuk ke neraka dulu. Ayah Ustaz Abdul Samad pun jawapan. Ya. Apa aja yang disukai oleh jiwa? Buah-buahan yang kita makan. Nak buah. Nisi ada perlu nak cari galah. Nak pakai nyulok. Galah atau bahasa kita taman lah. Taman lah bahasa kita dok nak. Ambil taman lah, nyulok buah. Kita situ menambil taman apa? Taman Sena kah? Taman Wangsa kah? Kan? Kita dulu taman. Ya, bahasa Malaysia galah. Kan? Ambil galah pakai kita juluk. Si dapat ambil kayu macam kita kecil-kecil marik, pakai nikam buah asam. Kan? Kena tu asam banyak, kayu. Kan? Saya kena kepung rumah orang tua. Oleh orang tua, sebab kayu masuk dalam rumahnya. Kan? Masuk dalam kualinya. Okey. Di akhirat, dalam syurga ni siada. Buah ya semua akan merendahkan pohonnya. Buah ya bila kita teringin nak makan buah, buah ya akan turun ngagak kita. Ya. Minuman air ya, mata air datang mengalir kepada kita. Ya syurga. Ya. Kita akan lihat seterusnya kelak insya-Allah. Jadi semua apa yang diingini dalam syurga ya ada. Bab yang disebut ma tashtahihi, apa yang diingini oleh nafsu kita, ini diingini oleh manusia ya. Wa talazzul a'yun, dan sedap mata memandang. Dalam syurga ini ada benda yang kita lihat yang tidak menyenangkan mata kita. Semuanya adalah kelihatan indah. Kita tangga tok kaca, kita tulis tempat lagi akan lebih kaca, lebih kaca, lebih kaca. Kita kalau masuk taman-taman, ya, kalau kita pergi ke di Holland atau di Belanda, dekat di Amsterdam, ada taman tempat nama Keukenhof. Kalau musim bunga tu, awal musim bunga, kalau saya antara bulan 4 bulan 5, ya, taman tulip ya. Kita masuk dalam ya, sehari kata dia Abang Jo, sik berasa. Sik berasa sehari kita diam dalam ya. Sebab kita menikmati pemandangan yang setiap sudutnya. Ya, satu caranya mula desainnya macam ni tulip yang pelbagai warna kan, ya. Cukup mengasyikkan. Sehingga seorang kawan ada rasa masuk dalam syurga. Ni kawan seorang nanya lagi, "You dah mati kah?" Ni you tahu dalam syurga. Ini dia. Ya. Nak menggambarkan tentang keindahan. Ya. Jadi dipanggil talazzul ain, mata kita nanggal senang, suk. Nisi ada benda yang kita lihat, yang kadang-kadang kita nangga kaca-kaca, tiba nangga satu benda, mata tak berkenan lihat. Dalam syurga saya dah talazzul a'yun, mata memandang, merasa nikmat dengan apa yang dipandang. Wa antum fiha khalidun, dan mereka di dalamnya kekal. Dan ialah ayat untuk pagi itu, ayat yang kita baca berkaitan dengan nikmat syurga. Apa yang penting kepada kita ialah sentiasa berusaha beramal, mendekatkan diri kepada Allah. Mudah-mudahan kita termasuk di kalangan yang akan dimasuk dalam syurga Allah Ta'ala. Sebab yang kita selalu berdoa, Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah wa a'udzubika min sakhatika wan nar. Kita minta Allah Ta'ala dapat keridhaan Allah, dapat masuk syurga. Kemudian kita berdoa, Allahumma inni as'alukal jannata wa ma yuqarribu ilaiha min qaulin aw fi'lin aw amal. Ya Allah, masuklah saya dalam syurgamu. Ya. Dan kita minta Allah Ta'ala beri kita kekuatan untuk melakukan amal, sama ada perbuatan, ya, perkataan, ya, atau niat kita, ya. Semuanya itu membawa kita kepada syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ajaran untuk pagi itu mudah-mudahan bermanfaat kepada kita. Wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.